February 8, laban nhtoi. Tsawra myit hte gam jaw gam ya ai lam. Tara Jahprang daw ba 15, kaji 7 kaw na 11. Na Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan na mare langai ngai hta, matsan mayan re a hpunau wa nga dam yang, dai na a hpunau matsan mayan wa hta na a matsan dum ai myit hpe nang shim da lu na n rai. Na a lata latup shangang lu na n rai. Na a lata hpe shi a matu nang dam lada hpyan tawn nna, shi a matsan bran ram hkra hkoi shap ya na rai ndai. Na a kraw hta n shawp ai myit rawng nna, 7 ning ngu na raw dat ningdaw du magang ra ai nga, dum let, dai matsan mayan hpunau wa hpe lahpawt ai myit hte hpa n jaw ai nga nna, dai wa Yehowa hpe jahtau shaga yang, na ntsa e yubak n du lit ga, sadi nga u. Kaja wa teng teng nang shi hpe jaw lu na rai ndai. Jaw n yang mung, lahpawt ai myit hte jaw lu na n rai. Kaning rai nme law, dai chyeju a majaw na a Karai Kasang Yehowa gaw nang galaw ai lam shagu, na a lata shachyen ai lam magup hta shaman ya na ra ai. Na a mungdan hta matsan mayan htum lu na n rai. Dai re ai majaw, na a mungdan hta na a hpunau ru yak hkrum ai wa hte matsan charen ai wa a matu, na a lata hpe nang kaja wa teng teng dam lada hpyan da lu na ndai, nga nna nang hpe ngai hkang da de ai. Hurricane Helene nbung laru kaba a majaw, dum nta ni law law hten sa mat ai. Dai aten hta, num langai hpe shawang bungli masha volunteer langai gaw, hpa majaw hkrap taw nga ai kun, ngu nna san dat ai. Shaloi dai num gaw, ngai nye a dum nta ni hten sa mat nna, yawn hkyen let hkrap taw ai n re. Nanhte ni kaw nna, tsawra myit hte karum madi shadaw daw jau ya ai lam ni hpe hkam la lu ai majaw she re, ngu nna bai htai ai. Tara Jahprang daw ba 15, kaji 10 hta mung, anhte shada da lahpawt ai lam n nga ai sha, tsawra myit hte gam jaw gam ya daw jau hkat na matu tsun da ai hpe mu lu ai. Kaja wa teng teng nang shi hpe jaw lu na rai ndai. Jaw n yang mung, lahpawt ai myit hte jaw lu na n rai. Kaning rai nme law, dai chyeju a majaw na a Karai Kasang Yehowa gaw nang galaw ai lam shagu, na a lata shachyen ai lam magup hta shaman ya na ra ai. Dai ni, anhte kamsham ai hpung sha ni mung, anhte shada da lahpawt ai myit hte n rai, tsawra shawang myit hte gam jaw gam ya, karum shingtau hkat ra nga ga ai. Hpa majaw nga yang, lahpawt ai myit hte n re ai sha, tsawra myit hte gam jaw gam ya ai ni yawng hpe, Karai Kasang gaw grau shaman chyeju jaw ya na rai nga ai. Dai ni, anhte myit mang yu ra na lam ni gaw, na a makau grup yin hta, kadai ni gaw teng sha karum shingtau la ai lam hpe ra kadawn taw nga ai kun? Lahpawt ai lam n nga ai sha, tsawra myit hte shada da gam jaw gam ya, karum shingtau hkat nga lu na matu, nang gara hku shakut shaja ra nga ai kun? Tsawra myit madu Wa e, anhte shada da tsawra myit hte karum shingtau hkat nga lu na atsam jaw ya rit law. Amen.